Tamo bwrwswk tini kisa mogoi tongo sla. Thwt, lachiya de nwng ai ngo cherai no mai khok tabujak bo chai phani tei swkang. Cherai mai chai tongo haida. O bwsa masa bai o par ya han. Hingke norok jotono pora swrwng tonglaikha na lamiya rohorni? Yes, sir. Hingke jotono manbaikha? Hingke tini chwng porilai phinai, subject tongo tini nokni science. Hingke chwng tini porilai phinai sap sutra no twi. Bujikha? Yes, sir. Tabuk to hain se satungni jora. Belai khe satung bo rijak, tabuk satungni pore o watwi phaikha hwnkhe norok tam khai tongna nangnai, chini borok wngkha lwngkhano bwrwichwk bwra rok nukha na ble agini? Yes, sir. O bwrwichwk bwra rok khe borok belai agini tongmung, agini chamung chakho. Khe jahate abo hai khe tongya twi norokni bisingtwi norok next generation teibo phainai kho norokni sebo uklok jeta next generation tongnai borok bo phainai, borokno bo chwng obono ma phwrwngnai. Chwng bahai khe bwskango sap sutra khaiwi, bahai khe chwng chini poribesh no change khai twlang man. Chini nukjago kwbangma thanai rogo, ang kaising sai thangkha, bwrwichwk bwra jara tongnai rok. Agini borok rok hinte bono chwng. Baksa baksa borok chwng khanai phaio, agi rogo bwrwichwk bwra rok, buini khugo khanao chwng. Kwbangma Tiprasa rok gari dang hwnkhe gari tola o, leather patra khe tonglaio, wak rio, tok rio, omo hai khe tonglaio hwnwi khanao. Kintu ma mokol bai tongo chwng nukha, hai da? Hingkhe aborokno chwng, o poribesh rokno chwng change khai twlangna nangnai. Abono poribesh no change khaina khe chwng bahai khaina nangnai. Chwng chini chwng swkang swrwngmung manna nangnai, buino sanani swkang. Hingkhe chwng tamno swrwngnai? Chwng lekha pora pori tongmani hoiteno, joto kisu hamya, jeta hamya no, hamya ni yakni bahai khe banchinai, hamya samung no bahai khe yakarnai, hamya samung no bahai khe tangya tongnai, tei bui haino kuchuk kotoro thangnani hinkhe, sinani hinkhe tamo khaina nangnai, porina nangnai, sikha khaina nangnai. Haino le, o sikha no norok jotono jor ridi, tini chwng swrwnglainai poriskar porichonnota no twiwi, mane sap sutra tongna no twiwi. Khe sap sutra chwng bahai khe tongnai, kwbangma, bazar o thangkha hwnkhe polybag rok, polybag ni manwi pailaio, pailaikha hwnkhe tamo, nokra nokri khibilaio, hwnkhe chwng abo bai tamo ya wngma. O je polythene, o polybag abo goliwi thangya ha bisingo phobjak phano. Phobjak khe goda goli? Goliya. Goliya. Goliya hwnkhe tamo wngnai, watwi phainai, watwi phaikha hwnkhe twi jom wngnai, o polythene bisingo twi habwi thanai hwnkhe no chwng ruk suk, aroni hoite themai bao, masi bao, koto kisu nana rokom jibanu, mane wngwi thangmano. Hingkhe abono chwng tamo wngnai, kaphikjago, bahai mano, onek kisu chwng ruk kwbangma jibanu chini sorio hapthangkha hwnkhe ruk manwi mano. Jemon diarrhea hai rok wngwi mano, jemon nini cholera, onek kisu wngo, wngya diba? Kwbangma khiu kwbang rok wngmani abo bai chwng diarrhea, abo hai rok wngwi thango. Hingkhe, tini to motamuti chwng sap sutra bai khe tongnai abono twi swrwnglaikha. Norokbo janjani nogo thangwi, janjani amchaio thangwi, janjani elakaro thangwi o kokno phwrwngwi tabuk satungni jora chwng sap sutra tongnani dorkar. O sap sutra tongnani hingkhe chwng polybag rokno ek jaga khai dustbin o rungwi chwng bono, hakchal no khai khibi manai. Kintu bono sok kangkhe bo pollution se chini wngo, mane bayu duson wngo. O je tamo hinai, sogwi rikhe hokol kasao, hingkhe chwng o hokol bai polythene rok hokol mankhai chini borok teibo ruk suk manwi mano. Khe abono poriskar khainai hingkhe tamo khainai chwng kaisa dustbin use khainai, dustbin o use khaiye chwng bono outside o hakchal khai chwng khibi rinai. Bujibai khna ba? Hingkhe tini aswk no wngmano situng, norok kaham khai, swrwng phaidi, ang koi ekta proshno dak di honai, norok abono khna swrwng phaidi. Bujikha? Okay, hingkhe aswk kok norok, thangwi mankha do tini, imo samni koi? Yes, sir. Khalai sir. Yes, sir. Tini le sir bo kaham kaham khe phwrwng rohorkha na dolo. Kisa abo nogo thangwi buma bupha rokno, o bwrwi bwra rokno ma phwrwnglainai. Sir kaham kaham phano phwrwngkha, pura bwkha close wngkha tini le. Dolo chwng thangsa ya. Dolo chwng thangsa man ta. Nama lagi di school phaijok na. Tini le sir belai nangmani kok sakha. Pura chwng hai khe letter pata khe tongwi le wng lai glak, poribesh rok hamya wngnai. Bo ani nogo le tei se buma bupha bo hamya letter pata khe tongo, sap sutra khe tongya, tei nok thang ang la amo babu song ma phwrwng. Ang bo aswk ma phwrwngranai. O babu, sutina thakya? O, ta thakya mai cha ta ko. Ni ang le ma su hom su ati ya ma nang. Nang de, nang de. Amani mo tamo khwtwng oro ati khe ligi lang khe tongkha mo chagro oro tamo ang khiklai tong bai nok lete pata. Sap khai bile ang bo. Haphano ati khe wngya tasa sap khai toni di o nokhla rogo nai di pura paper rok mang mang tukha bo aro no khitaro jekunu tukha bo ah jaga no paper khitaro dustbin kaisa nai sap khai toni na bai kisa bono. Khai bile ang bo sa phung ai phino pas palaya bo no khasi dustbin dahi pasbin dahi khasi kaya ka. Abo nangya le. O ja kwrwngsa bono pharwi romwi tonla abo ulo phano o ja kwrwngsa borok hwnkhe manwi bai twlangwi hakchal jaga khibi rima diba. Dogon ama maya kusuka mai kisa khuri gare ang tugui phaigana kisa leng thuka mai rok tong. Tamo bwrwswk tini kisa mugwi tongo sla. Thwk, lachiya de nwng ai ngo cherai no mai khok tabujak bo chai phani tei chwrai. Cherai mai, mai chai tongo haida. Masa bai o par ya han. Ayang cherai kisa mai chara hwnkhe ang bisang phai. Ang bisang san ma ma thangna sana. Haya nwng to akon. Mo oro letter pata khai to toni bai sukuk, mo amo babu songo jese kono sachiri. Sidon tai rwngmari kwrwi kha. Mo bui phaikhe lasmi sisa sidano mo borok kwbai rok. Rugi se mana kha tei khe dai. Tang kutu ko babu no kes kes. Norok ni jesuk pan sachiri babu, nor te rwngmari tongla kha. Oro mangsu paper rok, bottle rok, bottle kwbai rok, haino ligli sigli khe tonglai norok. Jesuk bono sari, bui tabuk satung jora nukya diba, ruk suk man tongo, bui kwbangma ruk suk mane hai si berai tongbaio. Babu no chwngba tamo sina agini borok rok ba. Nwng no sina ta nwng si lekha pora pori tongkha ba. Obo hai sina bagwi chwngbo pori rio. Sima bai simi ya bwle. Kisa norok ba ang belai saka bwle. Kisa sap sap khe toni di hinwi. Do babu no nwng no sap khai tong ta. Bono sadi mo babu somo borok bai pailai glak. Mo o room no jaga rok kisa khibi mari nai. Ulo khai bui phike basing sijang rok tini. Bura wngkha Goria bo ganai tongkha, bwskangni sombar bai se Goria wng tongkha. Bazar o thangwi togla rok bahaswk painai phainai ba. Ang ba bura bo rakha samung khaimaliya mo Goria to phai tongo. Ma kainwi no mo dasong thani se kisa rang 1000 sorma nani bwla. Ang mo samung khaimaliya. Bai khe aji sina ba. Thangnai gwnang khe ang. Abo chwraino, chwraino hinwi boro thangkha mai chari di. Boro bere tongwi bukhna. A few moments later. Bwrwchwk twi se nagra di, twi kang tongkha. O dasong thang phaimani. Rang 1000 naimani tei mon dorok wnglaikha. Doa kon. Twi. Aswk khe da ko. Bwswk rok le mam kha ba bura? Mam khe ko 1000 mam dorok wng khe 1000 sanma. Rung. Kunu mote kha se abo mam jak. Iko ni oro tonta bwrwchwk. Ani thani ba rang se kwmao. O cherai. Kobong rogo toni hwnkhe bo kobong che khaio. Doga kono wngkha bwla, mobile no Goria rok khailai sinai ta. Oh. Doga kono wngkha ridi ang mai rok khurnai gwnang nini banta. Oh, oh. Khurgari. Tomorrow. O, mono khra rok bo paper rok sapsu wngkha rok aborjona rok tongmai kha bwla. Mo babu no samole thik no tong. Khana aika si Goria. Mo jati gosti borok phaibani do. Mo masi masi niji bung se thangno. Mo sap se ma khainai. Phaikla o bwrwichwk. Phaikla obo sap khalai gana bwrwichwk. Ao bura himde sap khalai gana. Pari pari obo khana khana aika se Goria. Takle mo bapsong thing tong. Ang master rok ano sai rohormani phwrwngmani, tei ang bapsongno bo kisa phwrwngmani. Tabukle borok bo sap sutra tongnani sika. Ang bo bongno teibo sahos riwi kisa thumwi se bongno teibo sahos riwi sap sutra ma khaisinai. Abo song sap khaidi. Yang lai khana kai Goria sing tongkha. Babu. Hingke chini mo video bahai wngjakha norok bayapsong, norok jodi so naithok jakha hingke comment khai sanani ta pokdi, tei chini o jaga kaisa swrwngmung tongo. Chikon sa chwng je mantwi chwng khlailai tongo, borokno phwrwngnani, aboni bagwi norok comment khai sanani ta pokdi, tei like khaina ta pokdi, share khaina ta pokdi, tei subscribe khaiwi chini bell icon no click khai rwnani ta pokdi. Tei chini o chikonsa swrwngmungo Baba Goria phai tongo, tei sap sutra no twi chwng kaisa satung belai phaijak, aboni bagwi bahai khe tongnai borok lukurokno chwng abo kaisa chikonsa bai bujokmung bai chwng norok thani swrwngmung yapharjak, norok jodi se chajak hwnkhe comment khai sadi, tei jotono no hambai Baba Goriani, jotono kaham kwrwng tongdi, Baba Goria kaham khe kailaidi, hambai, bye bye. Bye bye.